INkantolo yeMantshi eMonti ikhiphe incwadi egunyaza ukuthi uMholi weEFF uJulius Malema aboshwe emva kokungaveli eNkantolo. Lencwadi igunyaza ukuthi aboshwe uma ehlulekile ukufika eNkantolo mhla ziyisishiyagalombili kuNhlaba. Kepha akhona amalungiselelo ababewenzile acacisa ukuthi kungani engezukuvela eNkantolo. uMalema nasola naye babhekene namacala okudubula esidlangalaleni ngo-2018 khathi iEFF ibungaza iminyaka emihlanu yasungulwa. Intatheli SABC ubusisiwe Jemsana-Mantashe uyasibikela. Sibingelele ngenene izigunyaziso zikhutshiwe iwarrant of arrest for uMalema natyholwa naye nanjengoko befedile ukuvela enkundleni namhlanje. Ukhumbula belityala belimiselwe ukuba umbuso anikeze ngeekopi zedocket kanye nevideo footage ezawuthi isetyenziswe njengobungqina ngakuMalema. Ingqina igqwetha lakhe ke ngaphakathi enkundleni lingqini lokokuba ngenene lizifumene iikopi zedocket, lizifumene futhi nevideo footage ezine ezahlukeneyo ezawuthi isetyenziswe njengobungqina ngakulo kaMalema xa ityala liqala. Ukanti ke ezo zigunyaziso ezo zikhutshiweyo are not affected, they will be rolled over to i-8th kaMeyi, usuku ke eluthe ityala lamiselwa lona, i-provisional date for i-trial. Elisuku libekelwe into yobana amagqwetha kaMalema akwazi ukuyoxoxa naye, athathe instructions kuye ukuba ngaba kobu bungqina ezikopi zedocket zingenileyo nezikopi zevideo footage ingaba zikhona na izikhalazo abanazo. Ukuba ngaba zikhona kuzafuneka beziphakamise phambi komhla we-8 ze xa besiza enkundleni nge-8 kaMeyi baze kuzobekwa i-trial date ukuba ngaba bayavumelana ukuba bangaproceeda ne-trial. Kanti umbuso uthi ukulungela ukuba kanti angabe uyaqhuba nelityala, unobungqina obaneleyo ukuba abe kanti uzawukwazi uqhuba netyala. Ngaphandle ke nangaphakathi enkundleni ibiyimini nje eqhelekileyo kwinkundla yaseMonti nanjengoko bengekho balandeli bangako bazoxhasa lo kaMalema. Into ethetha ukuthi ngathi kuyavakala into yokubana bebesebazisiwe ukuba lo kaMalema akazokuba khona namhlanje enkundleni. Nangaphakathi ke mnye babini bathathu abalandeli kaMalema esithe sababona bezile namhlanje enkundleni. Usuku ke lubekiwe ngumhla we-8 kaMeyi. Sisalindele ukubona uba ingaba nge-8 uzaba khona na enkundleni nalapho kulindeleke uba avele khona ukuze kuzobekwa ixesha okanye usuku lwe-trial. Masithathe intambo ke kodwa ngoku sizibuyisele kuni e-studio.